Alors, salut les balles, c'est moi. Et comme vous pouvez le voir, avec une nouvelle qualité vidéo cinématographique. Oui, monsieur. C'est Ted qui tire quand il fait la vidéo. Oh, ta gueule. Bon, si je fais cette vidéo, c'est pour un ronflage. C'est pour un ronflage Le chromatique. coucou, c'était pas obligé, tu vois. C'est pour un ronflage chromatique. Oh putain. Qui est apparu en plus de 409. Donc, j'espère qu'il va avoir. Attendez, mon stylet. Il va avoir Isogresse. Parce que s'il a pas Isogresse, et bah c'est pas un vrai ronflex. Il va se le relâche. Oh bah, oh, oui, oui, Alex. Donc, il s'appellera P-A-T-A-P-O. C'est un mâle ou une femelle? C'est un mâle. Ah merde, t'aurais pu l'appeler Patapute. C'est pas, je l'appellerai Patapouf. Patapouf parce que Patapouf. Donc, c'est le combien de la série? Oh bah, c'est le dernier de la série, comme Aeromi, Mimito. Donc, attention, normal, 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 shiny, shiny. Donc, il est bien chromatique. Donc, prudent, un peu vaniteux, et il a comme capacité, nique sa mère. Il a quoi? Il a quoi? Il a vaccin. Bon, tant pis, je vais pouvoir m'en servir un peu quand même, ça évitera balle. Le mec, en fait, il devrait c'est la meilleure. Enfin, c'est ce qu'il faut absolument. Hein. Parce qu'il joue défense spéciale. Ouais. Oh mon dieu, un patapouf sauvage. Mais quelle chance! Il va se faire défoncer. Il se prend un éclair fou du Zéblitz, one shot, bim, patapouf et KO. Putain. Bon, si la paralysé, c'est pas un vrai ronflex. Hein. Non, c'est pas comme si c'était une attaque physique non plus. Et que Ronflex, il est spé. Mais non, mais je l'ai mis prudent, de toute façon, il aura des bons stats en spé. Donc, on va fuir, déjà, ce sera pas mal. Non, jure. On va aller voir ensemble les IV. Et je vais y aller. Donc, d'abord, on va... Oui, pourquoi c'est un ronflex c'est pas quoi? Oh, Parce putain. que si tu mets pas dans le sang, t'as des ronflex par œuf. Et je l'ai déjà fait, mais ronflex par œuf en plus. Il y a tout le monde qui me pose la question. Moi aussi, on m'a tous posé la question. Donc, Comment tu fais pour avoir des ronflex dans l'œuf? on va le montrer. Oh, putain. Bon, voilà, Ronflex, attention. Ça va être marrant. Oh là là, là on va se fendre la poire. Ah, il est beau. En fait, là c'est un ronflex décoloré avec isogresse, et là c'est un ronflex shiny avec vaccin. Putain, je suis un poisseux. Donc du coup, on va calculer le nombre de 9. Donc, on va le calculer ensemble. Donc, c'est... Voilà. Donc, alors, 30, 60, 90, 120, 150, 180, 210. Oula. Oh bah, ça avait pas 400. Oh là là. Bon, ça fait 210. 210, 210, 216, 222, 225, 225 et 6. J'ai menti. Bah ouais. Aidez. Ouais, j'ai fait la moitié de ce que j'ai dit. Donc, 261, je crois. Putain, tu m'as perturbé, c'est de pute. Alors lui, il va se manger une gigabif. Je crois que j'ai posé mon flash shiny. Donc, une gigabifle. Oh, j'attends. J'aime. Donc, c'est le ronflex shiny. On va prendre un qui vole. Putain, c'est même pas cadré. Ronflex, il a pas vol. Oh là là. Ton ronflex, il a pas vol. C'est pas un vrai ronflex. Ce sera un beau ronflex non chicken no rice. Bien, il vient de tomber sur Palkia. Ah. Ah. Bon, bravo, bravo. Bon, donc on va faire vol. Et là, il va avoir une capacité, des IV de merde.
laisse tomber. Je le sens bien, là, gros comme... Un ronflex. Ouais, gros comme Ronflex. Donc, ça fait déjà 5 minutes de vidéo pour un Ronflex. Donc, c'est certainement une vidéo plus constructive que Mimitos. Non, c'est impossible. Oh putain, Mimitos. Il me semble que c'est là le métro, ouais, c'est là. Donc, on va parler au Pidi Bonhomme. Coucou. Donc, si tu veux que je peux évaluer le potentiel de tes Pokémon. Donc, Patapouf. Je vois. Ce Pokémon a un potentiel bien supérieur à la moyenne. Ouh là là. C'est mon verdict. Et il est sans appel. J'ajoute que son plus grand atout réside dans ses PV. Sa défense, c'est aussi d'un bon niveau. Donc, il a 31 défense. Sa défense P est 31 aussi. Ah, putain, il a pas 31 attaques. Ça va, le mec il voulait 31 partout, mais non. Donc il a 31 défense, 31 PV et 31 défense SP. Ça doit être ça. C'est déjà bien, c'est ce qu'il faut pour un mur défensif. Défense SP. Du PV et défense SP, normalement. Donc, on va faire une encounter. Oh, je m'éteins! Ouais, yes! Et badabou. Putain, mais nique sa mère! Ça se trouve, mon iPhone il est tombé 2-3 fois. On va voir 2-3 fois. Bon, il est beau mon mur. Voilà, Schmictom il vient de défoncer Ronflex. Donc, maintenant les dédicaces. Ouais! Donc, dédicace à Alex pour ses 2 recherches secrètes, que j'en connais une sur 2. Ah ah! À Vince pour sa recherche secrète. C'est moi des recherches secrètes, ouais. Aaron pour sa recherche secrète. À Chine pour la réveillette. À moi pour Ball. Ce Pokémon il est stylé. Alors, dédicace à l'Aquaponie Club. 3630. Oh oui, 36-30. 3630, 3630 à l'Aquaponie. Bon, ça devient catastrophique là. Dédicace à Nat pour ce qu'il dit. Unicorn. Donc, qu'est-ce que je peux dire d'autre? Dédicace à Dodo pour des Pokémon. Ah, pour Lixi, Zarbi, je crois qu'il fait. Il fait aussi des Pokémon. Bon, bref, c'est pour ses recherches. Donc, on va faire péter une dernière fois les étoiles en utilisant un magnifique rappel. Vincent, un mot à dire, Vincent? Tout à fait, Vincent. Je suis totalement d'accord avec lui. Donc, attention. Attention. Bon, alors c'est la fin. Donc je vous fais des bisous, pas bisous, partout dans le cou et ailleurs. Donc, je vais laisser le dernier mot à Alex, puisque Vincent il est pas là. Donc, nous te laissons la parole, jeune homme. Oh putain, ça c'était de la constructivité. Bisous.